La, ou'nn trouve, ti ena enn etranze, enn Slovak, apel Peter Uricek. Li ti vinn Moris. Me kan le gouvernman slovak inn avoy nou bann informasion konsernan sa dimoun la, e kan bann informasion kriminel, dan ki li inplike, enn trafikan notwar ladrog, e limem li alabaz de enn gang ki'nn touy dimoun. Kan Interpol lans enn lavi pou enn manda dare internasional e dir ki sa dimoun la fer atansion parski li arme e li danzere. Me mwa, kom Premie Minis, ki mo bizin fer? Mo les li res la, dan nou pei? Mo les li fer so bann tranzaksion isi, an tout liberte? Mintnan, mo trouv bann seki pe kritike. Bann seki pe kritike pe dir, mo'nn bafwe lord de lakour. Dimoun konn mwa. Non selman kom Premie Minis, ki mo finn touzour ena le pli gran respe pou lakour, me mo enn ansien avoka ki ti pe pratike o baro. Donk ankor plis mo kone ki li ve dir kan ou gagn enn lord depi lakour. E dimoun kone, mo kapav donn lasirans. Ou kapav gete dan mo karyer politik. Zame mo'nn mank direspe le zidisier. E biensir, mo bien konsian la separasion de pouvwar. E sirtou kan zidisier emet enn lord, biensir, kom enn sitwayin, kom enn avoka e kom Premie Minis, biensir ki mo respekte desizion lakour. Me selman, pe koz gran gran koze la, pe dir inn tir lord, pa'nn respekte. Me ou kone, mo dir, ou kone li grav sa. Enn gouvernman, enn Premie Minis pa respekte enn lord lakour. Bien, bien grav sa. E mo atann ki lopozision, pou ena parlman la biento, vinn avek enn PNQ lor sa size la, vini vinn dir ki mo pa'nn respekte lord lakour. Lerla nou pou reponn an detay lor seki finn arive. Pa nek vini zaze enn lopozision. E ou'nn gete, ki bann ki pe kritike? An premie, Parti Travayis. Samem demontre ki kalite zot pe lager pou protez trafikan ladrog, olie zot dan lekote lepep, olie zot dan lekote de lalwa, olie zot dan kote de bann verite e get lintere de lapopilasion. Me, antouka, nou pou kontigne demaske zot. Sa ou kapav kont lor mwa.